Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Munyi ko udah disemaya ka aku lemai tu dia kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera Ungking Anak Bunsu Tilan kitai kujung ke agi ba tusun ke 46. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke meruan ninga ke ensera tu kenyau ditusun keterubah suba. Pia mega meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke Udah subscribe channel youtube enda temai tu mega. Enti nadai sukung ari bala kitai ke enda belempung ati, aku sigi enda ke ulih neruska channel youtube enda temai tu nyadi kepalan ensera kitai. Endur kitai ninga ke ensera jerita enggau ke bukai. Lalu pia mega ngambi nemai awak enda muai mayuh data internet kita mega ngambi ke bisi dikena. Ninga ke tampung iya baru ga udah tu ila. Berengkah meh kitai. Mending ke tampung ensera ungking anak busu tilan kitai tu. Nyadi ba tusun ke 45 aku ninggal kitai senentang tudah ungking iya ke tak digenggam antu gerasi nya ngena jari sepiak. Baka ke ngenggam utai ngapa belawan nyadi semina pala mah ke dipeda kechul-kechul deh. Ungking enggau naka ulih ga iya nguji ngelepas kediri empu. Anang ke tebeleka deh genggam antu gerasi tadi engkebut pen enda. Udah ke digenggam tudah ungking pelalu mejam ke mata seraya ke besampi dalam ati diri empu. A maya nya mega, tudah petunggal Ungking ke benama Unal baru datai ke ba endur aki Ungking iya ke tepelanting laban ke kena sempalang tiang tanju tebelian iya ke ditikau ke entu gerasi dulu hari nya. Aki, ni nuan aki? Agi dapat nuan ulih angkat? Pia ko Unal nanya udah nya lebuh iya ke nyudah datai ga semak alai aki Ungking ke agi gali lelakah ke ba tengah laman nya dia. Nyau mensul kening da mesai pala patung. Mata iya penyau bangkung semina sepiak aja mah ke agi ulih mencelah. Dini enda ngemalat nya da bala wai menyadi. Tang ngena amat da kena mua aki ungking tiang tebelian. Iya ke ditikau kantu gerasi nasib enda bebadi. Ba iya ensera sigi munyi iya mah. Aa meda unal ke nyudah bisi ke datai ba endur iya ke gali nya baru aki ungking nyaut. Aduh tu. Mimit da agi pagai aku tu. Kini ulah laban kitai utai ke mesai nya. Antu gerati ranya-ranya. Enda aku ngajang ke ngelama tu. Igat magai nya tau bebali nyadi antu gerati. Pia ko agi ungking udah nya nyaut. Unang tadi. Berupai amat ga gamal tudah tuai irau. Irau kediri empu, irau ke uchu iya meh nya ungking enggau unang enggau sida serumah. Au nyau kelama ah. Dia da lebuh ke merening mua aki ungking nyau mansau deh mua unang kenu ko ensera laban ke ngenat kediri ari ke ketawa. Lebuh ke meda Unal baka nya pendiau iya da aki Ungking pelalu tuchum ga udah nya. Nyau enda ulih tat ke seduai lalu ketawa meh seduai muju udah nya nya lapa deh. Kati deh tudah Unal tadi laban ke meda gamal aki Ungking malat nya ketawa ga iya. Aki Ungking ketawa ke Unal laban ke meda tubuh siku nya. Nyau mipau amat baka ukui bali deh. Iya mah seduai muchu eka rindang ketawa. Tanda mukai-mukai dinga nyau. Munyi kecharik langit. Laban antu gerasi. Eka enda jauh ari endur seduai muchu eka duduk ga di tanah dia nyerauh da. Nya nya iya. Ba iya mayuh amat ga ulah seduai nya maki da nyu baka ke utai nadai nyadi da nyu ulih ga seduai ketawa pangan diri. Antu gerasi eka nyerauh nya tadi enda naka iya penginggar. Tanah pelalu berenyang. Nyau ba guyat de rumah panjai sida di rantau tekuyung siang hari nya ko ensera. Dini enda utai ngemalan nya nyadi bala wai nyadi. Laban antu gerasi ke ngasai ke perut iya pedis de. Asai ka ditunu orang didiang ba api. Chukup angat. Nyau ngila diri ga antu gerasi nyudah nya lalu mangka ke diri tak malai ke tubuh iya sebelah tanah nya dia ngenat ke pemedis perut. Aa dalam perut antu gerasi nya din tudah ungking iya ka ditelan iya tak duduk entap dia kenu lalu ngusuk ulu duku ilang. Dini enda nyau bapi api da duku ilang tadi da digusuk ungking niang perut antu gerasi nya ari dalam nya din. Tudah aki ungking enggau unal semina ngemata ke aja enda nemu seduai nama utai dikereja ke agi. Sigi nadai jalai mah ko runding seduai deka ngelaban antu gerasi nya taja pan Pedis. Kelebih agi udah unal empu endang nemu ga iya ulah ungking. Enda sigi arap iya ke petunggal iya nya. Laban iya tak meda enggau nyengenda da mata iya empu. Tak ngerang-ngerang ungking tadi disuap antu gerasi. Nya nyutu. Nama ga kebuah antu gerasi nyenang ila diri. Orang nya tua mindah ari tu. Nya alah tua kena tinggang lagi. Enti sema iya rebah. Rengkit tua. Pia ku aki ungking udah nya. Madah ku unal. Ditu aja meh tua daki. Nadai iya datai semak tu dah. Unggal ungking ke ngasuh antu gerasi nya bekenya daki. Ditelan antu nya meh unggal tadi. Pia ku una udah nya madah kaki ungking. Amat orang tu tu ungking tu enti pia. Pia ku aki ke udah nya nimbal jaku una tadi. Aa bala orang rumah panjai nyau teruh aja nyabak bala sida ke indu enggau anak mit tadi. Ni ke nyerauh menya madah diri parai ni ke sikar agi udah ga ke besut. Nurun ari tanju ujung bilik ngerari kediri ngidup ke seput menya pia ku jaku. Tak nadai kala sida di menua nya kenu ko ensera. Ngasai ke gaya utai ngemalat nya. Nyau baka ke ka runtuh da rumah panjai tanah penyau berenyang. Tambah ke agi sida sigi enda kala nemu ga ngelama tu tuai rumah magal nemu bebali nyadi antu gerasi. Au nyau kelama da dia da antu gerasi tadi pelalu telentang mua ke jalai pendai nyakin. Empa pemesai nya ko ensera antu gerasi nyeda. Nyau lepung dai sungai pendai sida di rantau tekuyung nya dia. Laban ke kena tekat tubuh iya ke rebah da lalu nyengkar ai sungai. Bala perau orang rumah panjai endang nadai gamal agi abis redak semina tinggal piak aja dini nya tan de laban ke kena tinggang utai ngemerat nya ne pia. Ai sungai lalu tepambur naka iya peninggi. Tebing sungai pen baka nya mega nyau ngeruang de. Ika alai antu gerasi nya ika rebah. Meda antu gerasi nya ke nyudah alah, ko jaku ke. Ha lalu deka mansang ga ke jalai pendai nya kin laban ke ka meda. Sekali ke antu gerasi nya agi idup meh tau ke udah parai. Nya meh ko ensera aki Ungking nya ulih unal ngema laban kena dapat agi bejalai ne pia mata ke nyau bangkung. Nyau rapat semutai dipeda. Kasih amat. Au tau belanda meh unal naban ke aki ungking tadi berumban baban ke seduai kenu. Nya alai tenda ngadang lebuh ke ngindik Urat kayu meka bisi nyengkar ga di tengah jalai pendai. Ada lalu tesungkur ga unang bala wai nyadi nya. Aki ungking pelalu tepelanting. Nyau baka utai ngapa gia. Baka ke ditikau ke orang da kin terengkah di kerangan nya din. Akai iga ga nuan tu tu. Bangat ke nya meda jalai ke nuan tadi. Nama ga utai diperumban ke nuan. Pia ko aki Ungking udah nya muchau bala wai nyadi pia ke engkakai. Lalu enda ngetu ditinggang pemedis ga sida muchu. Ba iya neh kasih amat. Tudah unal pan pia mega nyunda dapat dia nyaut aki ungking tadi. Nyau sendat asai seput lebuh ke sintak iya te. Laban dada iya terempas ba urat kayu tadi ika alai iya tesangkut. Nya bala wai menyadi. Nama enda kini penyadi ungking kitai tu deh. Baka ni enda kini chara iya deka ngemasukka diri ari perut antu gerasi nya? Ukai ke kitai enda nemu deh. Enti sema dibubuk iya ari dalam, tentu ga petunggal iya magal nya eka bebali nyadi antu gerasi tadi parai. Telih perut meh nya. Ila meh kitai nemu chara iya. Laban ensera ungking anak bunsu tilan kitai tu dilengka ku dulu nangka tu. Manah kampung iya udah tu ila bala wai menyadi. Bekeni kena terima magal nya idup tau kena iya. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga nganti kitai ke betemu baru ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai ke udah tu ila. Nya aja. Nya udah abis. Datai baru iya kena semua. Nusui ke kitai ensera.